tabuk tirpura hasteo balaikhe tamni sanai balaikhe tiprasa tiprasa kathalayang malai mani mang nugjak tongo tamo hangkangke jefrubo tiprasa tiprasano walailayo tai tiprasa tiprasano bisirbag butuk tok nglayo bat buini bosong bai bujakma tokjakma jefru langma bo soi thango afro tiprasa rok khorang tisalayo bat tabuk tamonang kemni dingia baksa borok to jespon saimano bat wansuk di जों tabuk tam khlai te klai asuk bisi kedugma ngui thangka tapun to omahai kaisa tai kaisa no seja lainani sara tai mung saman laya chin tiprasa bosongo keboba title no se kok borok sanai pon se title no tui se khabai lekjak nugo tini specially ke anibo kisa thamsi kajak no hunmano anghai pono tungui kok sayako tungui kok saka ke kisa control lok narakmai ning thango abagai sajangnai to gobang mon saimano wachibno lukhlai rena musung phai social media o but lukhlai liya truk जों tamo tai tiprasa tiprasa जों puila mane जों tai kothai mansuknai mani kuno korikada haisi sagradi joto jagano rajniti no tui no thanglaisinai ba political tui no kok salaisinai mane जों always no positive no wansu yakare negative no wansu ke bo negative no thangnai positive no wansu ke positive no fainai phiaba kaisa bai kaisa no sejalai mani walale mani tiprasa thas thaglangliya tamni bangai ahai na nangkha balakheno wana ma sinsa